si noseča. Ne moreš ljudi kar za nacije razglašati. Pri teh cenah kakšno vrtno utko dobiva, ne? Upam, da si ga vsaj malo s pendrekom nažgal. Ti si vzel mojo edino hčer in si jo odpeljal stran od mene. V zgornji štuk tvoje bajte. Vedno, kadar imamo konflikt, se ti postaviš na stran dedija. Da je 2 proti 2, ne kaj? Pazi, da ti Dušan ne bo prevzel komande, tako kot ti je prevzel ženo. To je pač konsenzualno. Itak si nisi nikoli zaslužil, da bi bil moj sin. But people are dying, you know, it's not a game. Yes, I know, but I want to be someone. But you are someone. Jaz pa že ne bom umrla, veš. Pa daj ne kompliciri, pa umri! Pobite to golazen. No, it's too late. And all the secrets, they will stay there. You must dig your own grave. Please.